The battery at the store didn't match the battery in my car. It had different terminal sizes, okay? So my uncle, he thinks that everything is fixable. So he says, "Okay, maybe you can fix this one." But the repair shop is owned by a Chinese lady, and she comes up, and she's mad because, of course, you cannot fix your car. It's different from the battery, so you cannot fix it to fix the battery. "You want to fix that one? Cannot fix that." So my uncle is pissed now because he's like, "Are you kidding? This is a repair shop. You cannot fix that? Cannot. You want to fix it yourself? You fix it yourself. Hey, this one is owned by my uncle." My uncle is telling her that his uncle owns the place. That's how it is. Uncle. All right, so she gets mad and she starts speaking in Chinese, like, "Mia se mia, re se mia, se mia, mia se ma. Mia se mia, mia pa." But then she says something and I recognized it. And I was like, "Was that Chinese?" "Mia se mia, se mia, se ma. You think about our Chinese new number all the time?" I was like, "What, what, what? Hold up a sec." And in my head, I played it in slow motion, and then I realized what she said. "You think you Paraguay, I Chinese, you number one all the time? You think you're Palauan, I'm Chinese, you number one all the time?" But that's how it is, though. Palauans, we always are number one. So, Youth for Good Governance, uaisei ng diak. Ng oureor, ng oureor. Kom kmal mlo mesaul er a kesus e, was a great evening for me. Ngak me a Vice President, kede oltengel a blai er a Meyuns el rokui, me aki rullii el mo practice er kemam, aki mo oltengel a bek el blai er Oreor to the extent we can. A rechad er a Belau a sorir el omes er kid e meruul a chimad, me aki mo sei e mo kldmokl. E we'll do everything. Kom kede mo er a chei, dolab a kereled, bosed, beleched, ukeded, me aike el rokui el donguu. Me aki mo er a TV, mo er a radio, e oltengel a obliil, e oulunch kemam me a rechad er a beluu er a Belau. Tutau, er a 9 o'clock, aki mlo distribute a ngeso er a udoud el mo er aike el families el diak a income er tir. Mlo merek, 10 o'clock, aki mlo er a Ngemelachel el mo er sel handover ceremony, sel patrol boat er kid el mla Siabal mei, el kabek el metal. E a lunch, mla er ngii er a Arirang, all the employees er a customs, tax, utilities, land and surveys, so the long lunch, e aki mo er tir el mo merek. E mo merek, e chelecha el taem ak mla er sel museum ceremony, sel ikel a pottery er a Ngeremlengui, me ak dirk mo merek e mei, e ng ngar er ngii a ongdibel er a Ngardmau, ng di diak bong, me ak kmal di oureng a suliu. E ngak a merael el mo er a Guam er a chelecha el kesus, le ng dimlak el soak el merael er a Friday night, Thursday night, le ng we have to work on Friday. Me ak di mong e mo er sel Independence Day celebration er a klukuk. It's delayed, e ng di klukuk, I have to be there. E mei er a Sunday. E kom rullii a program er kemiu, e kede oltirakl er ngii el mo sel end er ngii. E soak el mo er a radio show, me a ngii di el radio, e a Wednesday evening e ng mo er ngii sel lmuut el panel discussion er a rechad er a beluu, and then we start giving, I would say, campaign speeches. Me kom kmal mesaul el bek el chad, e mo kldmokl a bedengiu, we need you. When you vote for me, actually you vote for you and your children. Kerai, I mean, Toribiong me a your team, ng oureor. E sel sal mo ungil, e ng meloik. All right, let's also give it up for your vice presidential candidate, Kerai Mariur. Ak mo obengkel a President e kmal oureng a suliu. Le kemiu el ngeasek el ngar tiang, a kumerang el uasei kemiu a uchul me kom ngar tiang, kid a ta osenged el uasei ng mo ua ngera a klukuk er a Belau. E sei kid a Toribiong me a Mariur a oureor el kirel. A uchul me ng uasei Toribiong me a Mariur a oureor, aki oureor el rullii a klukuk el mo ungil. Me sei a kmal ki mo olengit er ngii, e kmal ngesonges a taem. Me aki olengit el uasei me mederellii el mo ngerecheled el rokui el sel dorael e lak di le kid el mla er tiang a bo dekaudengei er ngii, e dorael el extend er tia el olengit el mo er a rebetok el chad, tirke el sebeched el reach er tir el chad. Le sei kid el ki mo oumera er ngii el uasei a sengkio er kemiu er a klukuk, sengkio er kemiu er a November 6, sei a mo ulterekokl er a klukuk er kid. E a kumerang el uasei sel ki bla mo taut ngak me a president el oureor el mei er chelechang, e melemolem el oureor er ngii el mo lmuut er tia el merael el mei el eua el rak, a kirel a future er a beluu er a Belau, e rullii el mo er ngii a techellir a remekekerei el chad, kemiu el mekekerei el chad. A kumerang el uasei uchul me kom ngar tiang, kid el ngar er a osisiu el uldasu, e ak kmal oureng a sulel a Kiku. Ngkang a kekerei el redil el kuk milsa a opportunity el sebechel el kuk rullii a kekerei el siobai er ngii. Me chelechang e ng omekeroul er a kekerei el siobai er ngii, aikei kid a ikel ki mo oldubech ngak me a president. Ng kired el oldubech er a rechad el mo er ngii a techellir er a ikrel a kabelment. Le sei kid a kired el oureor el kirel. Le er ngeleked el mo tuobed el mo er a Guam, me a mo er a Saipan, me a mo er a Merikel, a diak el bo loureor er a kabelment, te mo oureor er a private sector. Me aki oumera el uasei Ngerchelam el smisichii a kerruul er a beluu er a Belau, kilungii a kerruul el mo klou me mo betok a techall el mo er a rengeleked, me tirke el metebetobed er a skuul er a bek el rak, tirkei a mo er ngii a techellir. Me a lebo er a skuul e le mei e ng ngar er ngii a techall, me aki kmal olengit er kid el bek el chad el uasei sei osengel a beluu er a Belau, me ng mo osenged el rokui el merael el mengedecheduch er a rebek el chad el uasei ng kired el nguu tia el Toribiong me a Riur team, le tia kid a mo rullii a ungil el klukuk er a beluu er a Belau el mo er ngii a techellir a rebek el chad. Kom kmal mesulang, e doureor el rokui el mo rullii a klukuk er kid el mo ungil. Okay, so while you guys were in your meetings, we got everybody to write questions and bring them over for you guys to answer some questions. So we're gonna go ahead and just pull some questions out of our question box. You like it? Yeah. All right. Any question? Okay, so our first question. When did you decide, this is for President, when did you decide to pursue your education and career in law? When I was, I believe maybe in eighth grade, aki mlo ngar er a bita er sel building el ngar er ngii a London Bureau, se mle courthouse. E ak mo ultom er a mado e omes er a trial in process. Tia a chad er a Merikel a trial lawyers, oltutakl me a chad er a Merikel, chad er a Merikel a judge. Me a kumes, e tia mle murder trial. Uase, I'm gonna be a lawyer someday. In my eighth grade. All right, there you have it. Eighth grade. Me ak tuobed er a skuul er a PMA, er a 65, e mo er a UOG, then College of Guam, 1 year, e transfer mo er a Merikel, mo er a Colorado, 2, 3 years, e tuobed, e mo er a Saipan, e mo er a law school. A lsekum ke mengilt el mo er tia el deruchall, e ng sebechem el smiik a mo ungil program el sebechemam a youth el mo involve, e diak a mo tekoi er a omelim el rrom me a omelok el chudel. A kumdasu e a ikel program er a youth, a ikel rullii me ng mo meduch el survive er a future. A sports me ng klou a ultutelel, me a technical know-how, me a education. Kede rullii a chad el mo sebechel di ngii el survive. A kumerang el uase ng kot el betok a ungil program er a skuul er chelechang. E aike kid a kired el melisiich, e melisiich a ikel program er a outside er a skuul, mo betok a activities, el ikel ungil activities el debo er ngii, ng diak omelim el rrom er ngii, e kede mo mesuub el oureor el betok el chad el oldektak a uldesued, e oureor, e ngar er aike kid el activities er kid, e aike kid a sebeched el mo ultuil er ngii, e ng dirrek el mo bebil er a uchul e kede mo ungil chad er a beluu er a Belau er a ta er a klebesei. Ngka tia mla er a chad er a Imeliik. Uasei, obom president, e ng sebechem el meskemam a tekingem el kmo ke mo remach a rael er a Imeliik el mo ungil. Ak mle promise er a Rengul Bai, Yukio Etpison, er a, in his presence, me a family er ngii, ak mo rullii. It'll be done. All right. A uchei er a debo er sel ua, oh, go ahead. Mla muchel a ureor. Mla start el merael me kede di mo merkuik er ngii. Tia el next, kora obengkel a dirrek el thank you. A leko, thank you for bringing back free set lunch at our school. Is there any way we can get nutritious food instead of canned food? A canned food a beot, typhoon food. Beot a doruul er ngii el mesaod, e. Ng di ng soad a chad er a Belau a bo el healthy. Kede el mo beautiful a chad er a Belau. If you're healthy, you're good looking, you feel good, and you'll succeed. I believe in healthy lifestyle. Me ak kildmeklii a directive er ngak el mo er a education me a health ministries, me te rullii a curriculum er a how to be healthy when you're a young boy, from young age, boy and girl. If elected, what's the first thing you'll do in the first 100 days? A lsekum aki mengilt e ng aki continue er a ureram, ng di kumdasu a kot el ki meruul er ngii a make sure e a budget a balanced. E a ikel mo klou a belkul a de pay, education, health, and police station. Do you think you can raise minimum wage? And I will continue to try to raise minimum wage. Ngak a kuk blitok el diak kulengasech a udoud er a rechad, a kulengasech. Te kora se aki mrutl me aki cut a udoud er a rechad el mo, no. Kede raise a rechad el mo er a ududir. A rechad er a Belau el tuobed er a skoki er a Merikel, a tir el mei er a Belau e ng kesai a udoud er ngii. Te ngar er a Guam. E by the way, a COLA a kirel di continue, e ng di kede mengiil er a Olbiil er a urerir. Le ngar sel FY 2013 budget, e ak mla olengit el se mo tebedii a amendment el mo er sel continuing resolution, me bo lorael a COLA, sel $20 bi-weekly. A omengilt e ng ngera sebechem el mo rullii me bo lak el, me bo lemerek a 15 years e ng di diak de luut el olengit a udoud er a ngebard? A kot e ng public infrastructure. Rael, water, sewer, fiber optic, e kid a mo merek el tekoi, e kede amend er a llach el rullii el mo beot a investor a mei er a Belau el ureor, ng diak lemeringel. E a Belau el ureor, e we must make sure they succeed. Because if they make money, we all win. If they lose, we all lose. This one's from me. And I heard you say this, and I wanted to hear what your opinion about it is. But ng ngar er ngii sel domekedong er ngii el mo American dream, me a rechad a remurt el mo er a Merikel el mo osiik er sel American dream. Kom sodii a Palauan dream. Palauan dream, to begin with, e ikel bek el basic infrastructure a ngar er ngii. Ng ngar er ngii a, ng mo diak el ua irechar. Ng ngar er ngii a dengki er a blim, ng ngar er ngii a rael el mo er a blim, ng ngar er ngii a ralm, sewer a ngar er ngii. E kau a ngar er ngii a urerem el sebechel meskau enough money me ke take care a life er kau, kau me a rengelekem. Le ng obo er a Merikel el ta ke happy when you're young. E sel bo mrubak, e ng ngar er ngii a omis er ngii. Ng ngar er ngii a omengesonges er ngii. Sel sense of dignity as a Palauan el ngar er a Merikel. Me a soak el bo er ngii a ungil, a kot er a bab el ngerachel a government is to improve the quality of life. Housing a ta er a goal er ngak er a taem er ngak me a vice, a ta er a ki meruul er ngii a next year, a remuul a low cost housing. Se er a ki mtur er a Meyuns er a elii, we saw some houses in need of renovation. Ng ngar er ngii ngike el mechas el mle ask a ngeso me ak mo melekoi er a Hiob, mesubed me mo mesang e ki rullii a blil el mo ungil. Lousbech er sel low cost housing program. How about as far as jobs for the youth, like, you know? Chelecha el taem e a government a mla mo, kede mla max out er ngii. Me ng kede create er a atmosphere, environment el Belau a mo investment friendly nation. Me ng betok el investors a mei er a Belau e open a siobai er tir e kede ousiobai. E kirel mo er ngii a soft loans er sel development bank el mo er a Palauans el sorir el mo ousiobai. E kede help er tir. Mesterir a tax break, whatever. A ta er a kuruul er ngii a sel capital area a ngar er ngii a 2 mile radius er ngii el tax free zone. Le kede try el entice er a investors el mo er sei, investors el mo er sei. Chelecha el taem ak melatk er a mo amend er a llach el mo er ngii a development project, the tax free development project. Me ng diak el eou er a location. Ng eou er a omeruul er ngii e ng tax free for like 5, 7 years. Me a lsekum omeruul er a hotel er a Oaia, Melekeok, Ngirrai, Oreor, kede meskau a break. Le ng kede el attract a investment er a beluu er a Belau. Ng diak a ngodech el rolel e ng mo er ngii a job er a private sector. A lsekum ke artist e meruul a oterulem el artwork, like itabori, pottery. Omechad er a omenged e ng sei kid. Ng di kumdasu e ng kede ousbech a modern job opportunities. Ousbech er a telecom. Ulemak promote a tirke el fiber optic, kede orrurt er a internet. Le lsekum ng diak sei kid e a ikel meklou el kombalii a cheterir el mei er a Belau. Le ng mla mo kede ngar tia kid el instant communication age. Sei kid a call er ngak. E sel compact review a ngar er ngii a reteim el chad el ngar er a chelsel, el expert er a economic, economist. A tuk appoint, a tuk er a Belau, me a tuk Merikel a ua jointly appointed, e te mo olengeseu er kid el omdasu, el uase a Belau mekerang e mo sebechel el mukdubech a ungil el economy er ngii. Me sei kid a, we have to think smart and work smart. We need experts. Kom kmal mesaul. Your presidential and vice presidential candidate, Johnson Toribiong and Kerai Mariur. Thank you very, very much. Arigatou gozaimashita.